Piše kakšno je vrijeme. Dakle, ovo je pitanje koje možemo čuti ukoliko neko nekoga pita ili vi da nekoga pitate. Ako vas zanima kakvo je vrijeme ili kakvo će biti vrijeme, onda kažemo kakšno bo vrijeme, na primjer jutri. Znači kakšno, kakvo je, znači glagol biti, je i vrijeme je naše vrijeme. Odnosno pod srpski jezik naravno da je i također vrijeme. Znači kakšno je vrijeme. Vrijeme može biti sončno, oblačno, dežuje, sneži, grmi in se bliska, to je grmi sjeva, vetrovno je in dol pa imamo še megleno je. Ok. Imamo dakle s pridjevima, da tako rečemo, označeno kakvo je vrijeme, i imamo sa glagolima. Pa kaže dežuje. Trenutno dežuje, znači trenutno pada kiša. Ok, međutim možemo reći kišovito je, onda ćemo reći deževno je. Trenutno je deževno, danas bo deževno, danas će biti kišovito. Isto kao što je oblačno, na primjer sončno je, vidite sa pridjevom, sončno je. Ali isto tako možemo to reći sa glagolom, na primjer danas bo sunce sijalo, znači danas će sunce sijati, da tako rečemo, ili ćemo reći danas je sončno, odnosno danas će biti sunčano. Što se tiče, na primjer, sneži, isto tako znači glagol, danas sneži, ok, međutim možemo reći snežno, isto tako kao što smo rekli vetrovno je ili piha veter. Dakle, to su samo različiti načini na koje možete izraziti vremenske prilike i neprilike. Također imate još jednu riječ, nevihta, to označava nevrijeme. Ovdje sada imate malo za ponavljanje, da vidimo i na slikovit način prikazano jednina, dvojina i množina u nominativu za muški, ženski, srednji rod, naravno. Pa imamo kaj je to, znači jer sve su neki pojmovi, nije ništa živo, da tako rečemo, zato je pitanje kaj je to. Da su živa bića, bilo bi kdo je to. Kaj je to? To je autobus, to sta autobusa, to su autobusi. To je muški rod. Imamo ženski. To je hiša, to sta hiši, to su hiše. I imamo srednji, to je okno, to sta okni, to su okna. Dakle, vidite nastavke koji su nam potrebni za nominativ u kojem rodu i u kojem broju. Ovo je čisto za ponavljanje, ovo smo naravno već prošli. Ovdje imate nešto malo za vježbu, naravno ja bih vam preporučila da zaustavite video, sve fino prepišete sebi u svesko, dopunite šta mislite da je tačno. Ovdje je nominativ u pitanju, odnosno pitanja kdo i kaj. Na primjer, rekli smo živa bića, kdo, za predmete, stvari, pojmove, kaj. Znači, imamo primjer kdo je to je študent. Imamo drugi primjer kaj je to je mjesto, na primjer, to je grad. Zatim treća slika kaj je to je ura. Dole ispod prva slika kaj je to je telefon. Imamo zatim kdo je to je pevec. Pevec je pjevač. Kaj je to je okno. Kdo je to je učiteljica. Kaj je to je miza. Kaj je to je stol. Zatim imamo ispod zadnji red kaj je to je knjiga. Kdo je to je profesor ali učitelj. I na zadnja slika kdo je to je natakarica. Rekli smo to je zanimanje, poklic, imamo muški rod natakar, znači konobar, i ženski je natakarica. Sada ćemo se upoznati sa dijelovima stanovanja, odnosno sobama, da tako rečem, koje sve imamo u stanu, u kući. Kaže u stanovanju imamo, dakle, kuhinja je kuhinja, dnevna soba, spalnica, kopalnica, hodnik, otroška soba, shramba in garaža. Shramba je kao ostava, jer mi stvari shranjujemo, kao ostavljamo, čuvamo, znači u shrambi negdje je nešto shranjeno, da tako rečemo. Imamo, znači ovo su neke najosnovnije sobe, naravno tu imamo sad jedilnica kao trepezarija, imamo predsobje, to je kao hodnik, to ja mislim što se tiče, može biti tudi stranišće, to je WC. Imate, na primjer, negdje vidjet ćete u oglasima ili to ločeno stranišće, što bi značilo odvojen WC. Znači kopalnica, stranišće, mislim da je to od najvažnije, odnosno najvažnije što za sad trebate znati.
Ovdje imate malo nešto za vježbati, usmeno naravno, pa možete ako imate s nekim od ukućana prijatelja da vježbate ovako ove rečenice, ako ne onda sami probajte. Pitate, ali ima vaše stanovanje balkon? Da kažete, ne, nima. Moje stanovanje nima balkona. Ali ima tvoje stanovanje garažu? Ne, nima garaže. Vidite, ovdje vježbate akuzativ i genitiv. Znači, rekli smo ima nešto pozitivno, treba nam akuzativ, negacija, genitiv. Znači, pretpostavljam da ako ste pratili sve detaljno i savjete slušali, što sam rekla da imate pred sobom nastavke uvijek za sve padeže, znači ovo vam super dođe za vježbu. Ako vi pred sobom imate nastavke za genitiv i za akuzativ, pa kažete, ali ima vaše stanovanje garažo? Ok, garaža, tista garaža, ženski rod, dobro, jednina, treba nam u genitivu e. Aha, ne, moje stanovanje nima garaže. Ali ima vaše stanovanje vrt, tisti vrt, muški rod, ok. U akuzativu nema nastavka, u genitivu nam treba a. Ne, moje stanovanje nima vrta. Na taj način možete super vježbati. To sebi možete i pisati također. Zatim kaže ima još jedna vježba, na primjer za vježbanje pridjeva. Kakšna je tvoja kuhinja? Kakšna, znači kakva? Zelo, jako je stara i mala. Kakšna je tvoja dnevna soba? Moja dnevna soba je moderna in velika. Ovo je naravno savjet koji vam, odnosno ove vježbe vam mogu super doći da malo utvrdite gradivo i svoje znanje i da vam možda budu jasniji ti padeži na samim primjerima. Naravno, sve je dobrovoljno, niko nikog ne može natjerati, jel te, da nešto uradite, ako nije vas ne mogu natjerati da ovo ponavljate, utvrđujete gradivo i to, ali vam je naravno dobronamjeran savjet da to radite. Sada ćemo da naučimo se malo orijentirati u prostoru, jel te, odnosno da naučimo slovenske izraze za orijentaciju. Pa tako imamo, kaže, kje je, odnosno gdje se nešto nalazi. Kakšna je Klarina delovna soba? Delovna soba je radna soba, jer tamo dela. Kad hoćemo na slovenskom reći da se nešto nalazi na lijevoj strani, na desnoj strani, reći ćemo samo na levi je, na desni je ili so. I također imamo na sredini je i tako dalje. Ne moramo govoriti na levi strani se nahaja, možemo reći, ali ne moramo. Dovoljno reći na levi je, na desni je, pa idemo dalje. Sada je potrebno povezati ovaj tekst, odnosno rečenice, kao što kaže primjer, na levi je, pa vidite na slici šta se nalazi na lijevoj strani, kaže koš, to je kanta za smeće, koš za smeće. Idete dalje, probajte vi uraditi sami, naravno, kao što vi kažem, zaustavite video, probajte uraditi sami, ja ću sada reći tačan odgovor. Dakle, na desni je omara, na mizi, oziroma na sredini je na sredini je pisalna miza, na mizi ima računalnik in telefon, na steni je, stena je zid, na steni je polica in na polici ima slovarje in knjige. Slovarje su riječnici. Slovar je riječnik, knjiga je naravno knjiga, ovdje su upotrebljeni oblici u množini.